IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, plus kami. Siyang sumunong umili iti Ilocos Region, iti Ranyag, Akta Jellyfish, nga kataya, bigitangatang, iti Rabi, iti Sabado, iti Ilocos Norte, Iloso, Kingasamitan, ijaya Bangasinan. Ni Rodin Janber Garcia, maniputi Burgos Ilocos Norte, iti nakakita, kada ito'y nga Ranyag, alas 7:35 iti Rabi, kaya pagdarikmat, almost 6 seconds lang. Iti apan nakaibidyo na gumutin inot, iti natay panagpukaw, iti dakamat nga Ranyag. Estimate iti nakita, ijay magsinggan Ilocosor, babaeng kini Tommy Albano, may buti bintar ngayon na mataan na. Dito nga Ranyag, ijay magsinggan Ilocosor. Takdakil basit, dito alas ito, iti panagimarang na, umabot iti almost 30 seconds, iti nakamat nga Ranyag. At dapat na kinakastoy, insidente, ijay Pangasinan, yung kibidyoan met, iti Maysa nga nagsen. Ngayon, idilay nga kalman, infirmaran di Philippine Space Agency, nga tinadakamat nga Ranyag, ket nakita ti alas 7:40 iti April 11 nga dahil ket babaeng iti panaglasat iti Geelong 3 rocket launch manipod sa China alas 7:32 iti Rabi nga nilaunch tinadakamat nga rocket. Kung natin nasa, the phenomenon is commonly called the space jellyfish, which occurs when a rocket's exhaust plume released at high altitude, directly illuminated by sunlight, while observers underground remain in darkness. So, nakunpunbara na Lawrence, nagdakamat nga Ranyag, kita may isang rocket na nilaw sa China, isirayta nga kanito. Idol, Dennis Alipio, Tata, IFM.